Tawag para sa mga kakasalon. Ikaduwang tawag para kay Fulbert Lorenzo E. Cuerdo, 33 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City. Aki ninda Ihino Cuerdo, asin Flora Emata. Buot mag-agom kay Rosel Alano, 30 anyos, daraga, kang San Felipe, Santiago, Minalaba, Camarines Sur. Aki ninda Romel Alano, asin Imelda Poliedo. Asin ikatulong tawag para kay Ian Jimenez Candelaria, 27 anyos, soltero, kan Zone 7, San Felipe, Naga City. Aki ninda Alfonso Candelaria, asin Jennifer Jimenez. Buot mag-agom kay Michelle Cabaños Palasige, 25 anyos, daraga, kan Zone 5, Bagong Lipunan, Santa Cruz, Naga City. Aki ninda Lauro de la Serna Palasigi, asin Gay de los Santos Cabanos. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibin nindakan banal na sakramento ng matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satuyang kura paroko o magdyan sa opisina kan satuyang parokya. Salamat po.
Diyos marhay na agaliwat sa indugabos mga tugang, yaon na po kita sa ikaapat na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang tataramo ni Kristo pano nin kapangyarihan, kasiguruhan asin kakusugan. Ini nagdadara sa pagbabago sa mga may matagas na buot asin puso. Kung si Kristo nagtataram, dinadangog siya kan mga tao sa saiyang kapalibutan, urog na an may mga pagsarig sa saiya. Inaapod kita gabos na danay na maghimati ki Kristo sa paagi kan sa iyang tataramon, asin gibuhon ining parte kan sa tuyang buhay. Makakaibahan po niya tungon yan si Reverendo Padre Joseph Abion. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngalan ng Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. mga tugang, sa tuya ng akuon, asin pagsusulan, ang mga naginibo niya itong kasaalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot kaining Santa Misa. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa to mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasaguran. Amen. Maherak ka
Kristo, maherap ka. Kristo, maherap ka. Kagurangan, maherap ka. Kagurangan, maherap ka. Amurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buo. Ginoo mauni ika, inurokyaw ni ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, adeng langit mo, Diyos amang makakamahal. Kagurangan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, akitan Ama. Ika na nagpapara ang mga kasalantan, kinapan kahirati kami. Ika na nagpapara ang mga kasalantan, kinapan ako ang samong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tukan Ama, kahirapi kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urok, kahalangkaw. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, kagurangan niya mong Diyos, itugot mo sa mo na magsamba kami sa imo sa bilog na buot, asin mamuot sa gabos na taho sa maninigong pagkamuot. Huli kay Hesu Kristo, kagurangan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa lumang tipan, ang Diyos minapaabot kan sa iyang mensahe sa katawuhan sa paagi kan mga propeta na sa iyang inapod. Ipinapasabot man ang magiging katungdan kan kagurangnan bilang propeta sa pag-abot kang itinalagang panahon. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. An kagurangnan na sa indong Diyos, mabugtak para sa saindo, nin propeta. Hali sa saindo, hali sa saindong sadiring mga tugang. Siya ang pagdadangugon nindo. Ini ang hinahagad nindo sa kagurangnan na sa indong Diyos, duman sa Horeb, kanal daw ning sa indong pagtiripon. Nagsabi ka, "Dei mo'y ipagpadangog sako ang tingog nin kagurangnan na sa kuyang Diyos. Dei mo ipagpahiling sako ining dakulang kalayo o magagadan ako." Asin ang kagurangnan nagsabi sako,
Marahay ang gabos na sinabi ninda, mabugtak ako ning propeta para sa sainda, propeta na siring sa imo, hali sa saindang mga tugang. Ibubugtak ko ang sakong mga tataramon sa iyang nguso. Asin sasabihon niya sa inda, ang gabos na ipagbubuot ko sa iya. Ang tawo day naghihinanyog kan sakong mga tataramon na sinasabi niya sa ngaran ko sa kuyang sisingilon. Alagad ang propeta na nangangalas magsabi, sa ngaran ko ning sarong bagay na dai ko ipagbubuot na buot na sabihon niya o magtaram sa ngaran ning ibang mga Diyos, ang siring na propeta magagadan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan madangog nindo an sakong tingog, hare pagpatagasa an sa indong mga puso. Kun ngunyan, madangog nindo an sakong tingog, hare pagpatagasa an sa indong mga puso. Madya magugma kita sa kagurangnan, magugma sa gapo ning sa tuyang kaligtasan. Madya makiatubang asin magpasalamat sa iya, mag-awit asin magugma sa kagurangnan. Kun ngunyan, madangog nindo an sakong tingog, hare pagpatagasa an sa indong mga puso. Madya lumuhod asin dumuko, lumuhod sa atubang ning Diyos na satong kagurangnan. Siya ang satong Diyos, siya ang banwaan na sa iyang sadire, mga karnero na sa iyang inaataman. Kun ngunyan, madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasa an sa indong mga puso. O kun ngunyan madangog nindo ang sinabi niya, hare pagpatagasaan sa indong mga puso, siring duman sa Meriba, asin sa masa sa kadlagan. Kan ako pinagsusugutan kan sa indong mga magurang, kan ako sa indang pinagsusugutan, minsan nahiling ninda ang sakong mga gibo. Kun ngunyan, madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasa an sa indong mga puso. Pinapagirumdom sa lambang saro, urog na sa mga inapod sa paglingkod sa kagurangnan, na maging maimbod sa satuyang katungdan, asin gibuhon na dalisay ang mga kamauotan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Buot ko na daay kamo mahadit. Ang lalaking daing agom, makakaataman kan mga bagay na manunungod sa Diyos. Daing iba siyang iniisip, kundi ang makapagpaugma sa kagurangnan. Alagad ang lalaking may agom, nahahandal dapit sa mga bagay na kinabanon asin naghihinguwa kung papaano mapaugmaan sa iyang agom. Nababanga ang sa iyang isip. Siring man ang babaeng deng agom, arog kan daraga, makakaataman kan mga bagay na manunungod sa kagurangnan. Daing iba siyang dapat pag-isipon, kundi na siya maging banal sa hawak asin sa kalag. Alagad ang babaeng may agom, nahahandal dapit sa mga bagay na kinabanon, asin naghihinguwa kung paano niya mapapaugma ang sa iyang agom. Ini sinasabi ko sa pagtabang sa indo, bakong sa pagbugtak ng pisi sa indong mga liog, kundi sa pag-isi na ang kabos marhay, siring sa maninigo. Asin dai magkakaigwa, nin kaulangan ang sa indong paglingkod sa kagurangnan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo suso gisan Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus asin an sa iyang mga disipulos nakaabot sa Capernaum. Hulita sa tahaw o sa aldaw nin Sabado, naglaog sinda sa sinagoga asin nagtukdo. An sa iyang pagtukdo nakapagpangalas sa inda, hulita siya nagtukdo siring sa igwa nin kapangyarihan, bakong siring sa mga iskriba. Duman sa intang sinagoga, igwa nin sarong lalaki na may marumpot na espiritu, asin nagkukurahaw, ano ang buot mo sa mo, Jesus na taga Nazaret? Nagdigdi ka sa pagraot sa mo? Tataw ako kung sisay ka. Ika ang banal na gikan sa Diyos. Alagad si Jesus nagsabi nin maisog sa marumpot na espiritu, dai ka magribok, lumuwas ka sa tahong iyan. Ang marumpot na espiritu nagpakimig-kimig sa lalaki, nagkurahaw asin luminuwas. Ang mga tao nagnaralas asin nagharapot-hapotan, ano ini? Bagong katukduan, siya igwa nin kapangyarihan. Ang mga marumpot na espiritu sa iyang pinagbutan asin nagkuyog sa iya. Asin ang sa iyang marhay na dangog, nakabalangibog sa bilog na runa nin Galilea. Mga tugang an marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan, Pag-omaw sa imo Kristo. ngunya na Domingo, iyo ang selebrasyon kang National Bible Sunday. Tinatawan doon kang simbahan ang importansya kang Biblia bilang tataramon kan Diyos. Kaya kita mga Katoliko, nagtutubod kita na ginamit kan Diyos ang kakayahan kan taho na magsurat, tanganing ipaabot ang sa iyang pagkamuot asin ang planong kaligtasan sa gabus. Ipinapagiramdam sa tuya ang importansya kang Biblia bilang paggiya, kadunungan, asin ang makaibahan ang Diyos sa paagi kan sa iyang mga tataramon. Kaya magayunon na lambang pamilya o lambang saro sa tuya, igwa ning Biblia. Bako lang igwa, kundi ginagamit, binabasa, pinag-aadalan, asin man isinasabuhay kung ano ang pinaghurup-hurupan, manunungod sa tataramon kan Diyos. Sinasabi na pag nagsimba ka ning 3 taon na mayong pundo, nadangog mo na ang Biblia. Alagad da ihusto ang pagdangog sana. Igwa kita ning obligasyon na kita mismo ang magbasa. Di kita makontento na magdangog sa humiliya kang padi. Igwa kitang kakayahan na mag-adal base sa katukduan kan sa tuyang simbahan. Mga tugang, ang pinakarason iyo ini na pag nasabutan ta ang Diyos tinhuli sa iyang tataramon, mas lalo ta siyang mabibisto. Pag lalo ta siyang mabisto, igwa kitang kakayahan na mas lalo siyang kamutan. Sabi sa English, the more we read the Bible, the more we love its author. Sabi ni Santo Tomas Aquinas, the more you know, the more you love. Dahil lang gabas pagkamuot kaipuhan, bistaduhon ta ang sa tuyang namumutan. Siring sa lalaki, naliligawan ang sa iyang gustong maagum na babae. Bako lang sa pagkamuot, kundi ang pagbisto ang importante. Ang magayunig diyo, pag nabisto ta ang mahal na Diyos, mas lalo ta siyang aakuon
asin sasambahon. Asin man, pag nabistuta ang Diyos, tataw kitang magsakripisyo huli sa iya. Bako lang siya, an kinakamutan ta, pati man kinakamutan taman, an satuyang kapwa, ultimamente an satuyang mga sadiri. May kasabihan na ang Biblia, iyo dapat ang maging kakanon niya to sa araal daw. Kung binabasog-basog kita, kan hawak ni Kristo sa misa, kaipuhan na babasog man kita sa pagdangog kan tataramon ng Diyos sa laog kan misa. Duang parte, liturgy of the Eucharist and liturgy of the Word. Duang parte kang misa, nakaipuhan niya tong akuon, tanganig mabasog ang satuyang isip, puso, kalag, asin ang bilog tang pagkataho. Alagad may kasabihan man na ang tataramong kang Diyos, bako siyang mamon, na sa espesyal na okasyon sana, kaipuhan gamiton. Kaya makanuson na pigtutwis ang katotoohan. May mga Katoliko na ginagamit ang Biblia, tanganig i-justify ang kasala na padagos nindang ginigibo. Kung maawat na ipasa ang aborasyon, mahanap ning verses sa Biblia. Kung maawat na ipasa ang death penalty, mahanap ding verses sa Biblia. Ang Biblia ang kaipuhan na magtukdo ning kadunungan sa taho. Bako ang taho ang matukdo sa Biblia. Tanganing i-justify ang padagos-dagos na karatan na ginigibo kan taho. Si Jesus, inaapod na rabay o maestro. Siya ang may otoridad kung ano ang dapat nagibuhon na tama. Authority, kapangyarihan, hari sa Latin na auctoritas, na ang sabihon, author or creator. Kung ang kinaban, pano nin mga pagtios, asin pagsakit, pano nin kaugmahan, asin kaginhawaan, ang mahal na Diyos, ang may aram sa gabos, kung taano niya iyan tinutugutan. Kaya, siya ang may pinaka-otoridad sa pagtukdo kan katotoohan. Bako lang ninhulita siya ang Diyos, kundi man ang gabos niyang mga tataramon asin ginigibo, totoo, tama, may consonance, may harmony. Dahil lang siya nagtutukdo, pati ang sa iyang ginigibo, tama sa iyang tinutukdo. Ngunyan na panahon, mas dinadangog ang paratukdo, bako sa nasa sa iyang mga sinasabi, kundi sa iyang mga gawi-gawi sa araw-araw niyang pagkabuhay. Kaya magayon na bilang mga Katoliko, igwaman kita ng otoridad na magtukdo kan tataramon ng Diyos, bako lang sa pagtaram, kundi sa magayon na halimbawa na ipinapahiling ta sa satuyang kapwa. Gaano karayo ang halimbawa ni Jesus sa ipinapahiling tang halimbawa sa satuyang kapwa. Dahil lang sapat na kita magdangog, dahil lang kita sapat na magtaram, kundi iyan hinahaluan kan pagsabuhay, kan mga nadangog, asin nabasa. Ang apod dyan, witnessing, nahihiling sa gibo, ang gabos na mga itinataram, asin nadangog na mga karahayan. Mga tugang, di kita magsawa na magbasa nin Biblia. Adalan, asin ini isabuhay, tanganig ini maging o mapabistuta sa iba, ang pagkamot ni Jesus, asin ang plano niyang kaligtasan. Sa halimbawa niya to, lugod, mas mabisto ang Diyos bilang Diyos na iyo ang may kapangyarihan sa gabos. Bako ang kapangyarihan o otoridad ning taho na minasuhay sa tataramon asin sa katukduan ni Jesus. Amen. Matindog sa pagpahayag kan sa tong pagtubod.
makakamhan. Kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong iya, kagurangan ta. Ipinangidam huli ka ni Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubok. Uminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuo, kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadang. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parpakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasakuran. Amen. Namimibi kitang magdulog sa Diyos, Ama, an may kapangyarihan, asin otoridad sa gabos na bagay, dangan maghagad sa iya, nahaleon ang mga kagabatan kan sa tuyang buhay. An sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin ang gabos na may kapangyarihan sa simbahan, mapano kan kabutan asin pagkamuot kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga magurang maghingowa na sinda kamutan, asin galangan kan sa indang kaakian, asin maglikay sa mga tataramon asin gawe, na magtatanom ning takot o anggot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan sa tuyang mga komunidad, maging marigmat sa pagmangno kan mga pangangaipo kan sa indang mga nasasakopan, asin ipahiling sa inda ang tunay na pagmakulog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa satuyang komunidad, nayaon sa mga harong asin mga ospital, matawan niya to nin maninigong pangataman, nagikan sa tunay na pagmakulog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang namumutan niya tong mga gadan, madarang ligtas sa kaburunyogan ni Kristong nabubuhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, mantang nag-uugma kami sa imong nagsusupay na pagkamuot sa mo, padagosa ang pagsakop mo, sa mo tanganing ikasana ang danay niya mong giya sa dalanin buhay, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamipi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asin ang sa indong mga atang, maago manlugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako ang malugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, darami sa imong mga altar, an mga atang kan sa mong paglingkod, nasa maugay na pag-ako kaini, gibuhon mong sakramento nin pagtubos sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasa indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas an mga puso, initas minasa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na kami danay asin minsan saen, magpasalamat sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, nakakagamiw-aw kami, nasa daing sukol mong kamarawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsik kan sa imong pagka-Diyos. At ngani, itinagama mo ang bulong sa samo man sanang pagka makagadanon, asin kun ano ang ikinakapahamak kan mga nawawara, iyuman ang ininigtas mo sa inda, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Kaya ang hukbo ni mga angheles nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda an sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Diyos ng mga upo, ang langit asin daga, panoan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladan ang inadigdig, sa ngaran ka kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya, sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siyang tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini. Taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, asin diraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan baago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang
kagadan mo, kagurangan, ipinapangareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya, sa kuna ikaw magdatong. Kaya kami na nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siringman, giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nagnangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagulangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga an sa mga kasaalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkabarunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Kan mga kasalan kan kinapan, Miserere nobis, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, tawi kami katuninungan. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ang mga kasaalan kan kinaban, paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, Alagad magtaram ka sana, asin asinan sa kong kalag, kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo,
Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan, kaming nakinabang kan atang nin pagtubos sa mo, namimibi na ang tunay na pagtubod, danay na magtalubo, huli ka ining tabang nindaing sagkod na kaligtasan, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Mga anunsyo, enot, ngunya na aldaw iyo ang National Bible Sunday. Magkakaigwa po kita nin second collection. Ang kantidad na sa tung itatao tabang para sa Commission for the Bible Apostolate kan simbahan. Ini iririmit sa opisina kan ikonomo sa residensya kan arsobispo. Ikadua, naghahagad po ang parokya sa kiisayman na igwanin saray na alang na mga oliva na ginamit kang nakaaging taon sa aldaw kan palaspas. Ini sa tung gagamiton sa Miyerkules de Ceniza or Ash Wednesday sa February 14, 2024. Pakidara na lang po sa opisina kan sa tung parokya. Ikatulo, in relasyon sa selebrasyon kan Easter sa maabot na ika-31 kan Marso, ang parokya nag-iimbitar sa mga magurang na buot iayon ang sa indang aki sa Easter Angel ngunya na taon. Pwedeng makihumapot sa opisina kan parokya o maghagad nin forma sa pagrehistro sa indang aki tanganing maiayon sa nasabing aktibidad. Ikaapat, ang Laudate Dominum Choral Basilica Choir naghahanap nin bagong miyembro. Sinda po bukas sa gabos na jóvenes, lalaki asin babae na nag-eedad 18 anyos pataas. Sa mga interesado, pwede ka mong magdulok sa sainda pakatapos kan alas 7 misa pagkabanggi kada Domingo o makihumapot sa opisina kan Our Lady of Peña Francia Parish. Asin ikalima, sa mga naghahanap nin trabaho, ang Consuelo Chito Madrigal Foundation Bicol Incorporated nangangaipon nin mga minasunod: Community Enterprise Development Officer, Finance Aid, Bookkeeper, Office Assistant, Legal Assistant, Site Engineer, Farm Operations Supervisor, Assistant Cook, asin Physical Plant Administrator. Sa mga interesado, pwede po makihumapot sa opisina kan sa tuyang parokya. Financial Report, collections for the week from January 15 to 21, 2024. Cash receipts, daily collections, 19,628 pesos. Sunday collections, 39,444 pesos. Second collections for Pontifical Society of the Missionary of Childhood, 10,247 pesos. From the collection boxes, 9,181 pesos. Total collections for the week, 78,500 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Mercy Malapitan, Dakudaw Bike Shop, Ando Family, Mrs. Barasinas, Mr. and Mrs. Stanley D. and family, Jose Bagadyong, Mrs. Balang, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Ang minagalang Reverend Father Felipe Colvera III, Parish Priest. Matindog na po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong Espiritu, huli sa intersesyon kasatuyang mahal na ina, Virgen de Peña Francia, bendisyonan kamo kan Diyos na mga kamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.